To. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson djesun di sèptèmber. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, NV Elmar a duna update kiko ta e problema ku a surgi resientemente kaminda vários parti di Savaneta i Santa Cruz a keda sin koriente pa vários ora. Ademas, studiantenan di skol APE ta usando tur práktikanan kulinario den preparashon pa e kompetensia di Iron Chef binti binti kuater. Tambe Desmond Ridderstap ta duna un bista detayá kiko tur su lensnan a kapta rònt di Aruba den e expo Through the Lens. Ademas, deporte definitivamente a gana ku e transformashon kompleto di e hoya di proyekto Kudawecha Ballpark. Mesora a presentá tambe e direktiva nobo ku lo manehá e fasilidat. I den internashonal, resultado di e debate presidensial tin opinionnan miksto. Segun ekspertonan polítiko, Kamala Harris tabata bon prepará miéntras ku Donald Trump tabata grita so. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Djaluna i djamars último a surgi vários interupshon di koriente kaminda diferente bario di Santa Cruz komo tambe pariba di brùg a keda afektá dor di esaki. NV Elmar a yama un konferensia di prensa en konekshon ku e interupshon di koriente aki kaminda Department Head of Operations Jonathan van der Linden ta splika kiko tabata e motibu di esaki. Domingo den oranan di ongeveer dies ora i mei alarma drenta den e sistema di komunikashon di Elmar, di SCADA, ku nos tin un storing den e área di Balashi. Esei ta enserá Balashi, Sabaneta te ku ya por chikito te Sabaneta. Na mes momento nos a manda un crew, nos supervisornan ku ta na warda a bai kuminsá kore e ruta di e kabel pa asina purba identifiká kiko e storing ta, anto isolá esaki anto pa restablesé e koriente. Pa ongeveer djedos or i kuarenta di mardugá, ke men e siguiente dia, Nos por a restablesé koriente kompletamente den e área einan. E kousa inisial ta ta òf e kousa ta un kabel, un splice di un kabel ku a yega su momento el a fail, el a raak defèkt. Esei nos a hasi ayera djaluna ta koba esaki anto esei a wòrdu repará awe mainta. Esei ta banda di Isla di Oro, esei boso por a wak tambe ku nan ta e teknikonan di Elmar ta hasiendo trabou banda. Na mes momento ayer anochi djaluna tambe a surgi un otro storing den e area, lamentablemente dor ku djadomingo nos mester a kohe un tiki karga extra pa hasi riba un otro sirkuito, esei a kousa ku e kabel ayer anochi un otro kabel no por a karga e load nan i tambe a fail. Ayer anochi el a sosode banda di nuebe ora i 52 ora ku un area grandi a perde koriente. Esei ta ta eigenlijk por chikito atrobe lamentablemente Sabaneta, Yara i tambe inkluí Santa Cruz. E área ta ta un tiki mas grandi, pero nos ta bezig ta hasiendo investigashonnan dikon e ta ta asina mas grandi, anto pa esei nos ta bai mitigá lo mas pronto posibel. Pa banda di diesnor i mei nos a establesé koriente kompletamente, ku e tur hende e momento ta tin koriente. Mainta nos ta drechando e di dos kabel, ke men pa awe tardi nos tin tur kos normalisá bèk. Tambe Eldrick Seler, ingeniero di NV Elmar, ta elaborá riba e proyektonan andando aktualmente pa asina disminuí e peso ku tin riba e kabelnan mirando ku últimamente tin un oumento den konsumo di koriente. Nos ta kambiando, remplasando e kabelnan eksistente ku tin su añanan, pero ku ainda no a pasa nan end of life. Pero tòg nos ta riparando ku e grid ta kresiendo, e demanda ta kresiendo, enton nos tin ku replasá, no solamente replasando nan, pero Hasi nan tin un kapasidat di hopi mas grandi. Tambe loke ta nos ta hasiendo den e plan, e design, ta ku nos ta purba strategikamente konektá diferente stashonnan ku otro, remplasando stashonnan tambe pa mas nobo, ekiponan mas nobo, i pa e motibu tabata Eigenlijk ta pa uno pa ora tin un power failure, ora tin un fayo di nos grid, cu nos por restaura e coriente hopi mas lihe cu ta posibel. Esey ta uno, y di dos tambe pa nos como empleado tambe, ekipo nan ta mas safe, y tambe pa di tres, pa operation, den caso cu Jonathan ta mas departamento di operation, cu ora e tin cu haci un mantencion riba un di nos stacionnan of un di nos ekiponan, nos por pasa e load of e demanda riba otro kabelnan cu ta cu hopi mas facil cu nos no ta bay overbelast nos kabelnan tampoco, cu ta nos ta buta menos stress riba e kabelnan. Esey ta e idea mas grandi pa e tres motibonan pakico nos ta haciendo eseynan. Entonces actualmente si nos ripara, si bo ripara na Zeewijk, nos ta, con nos ta hacié? Nos ta traha un stacion temporario na banda, completamente un stacion temporario, nos ta pasa tur kabel riba e stacion temporario, despues nos ta bay basha e gebouw existente abou, bin cu ekipo nobo, instala di nobo, anto despues pasa tur cos bek. Esey ta un motibo, un manera cu nos ta bezig ta den e plan. E otro manera tambe, e existente mes, e gebouw existente mes, nos ta purba dreche y hinca un ekipo nobo den dje. Esey ta e plan cu nos tin, un dje plannan cu rond Aruba nos ta hacié, incluyendo e area di Pochiquito, Savaneta, Yaraweg, bay riba. Dus jammer cu nos no ta yegando, Marius por haci tur den un solo shot, pero e mester bay den fase pa nos molestia menos cliente posibel. Anto un dia nos lo yega cu nos lo por tin menos storing posibel. Jammer genoeg den e mundo di coriente, bo no por evita nada 100%, pero toch nos ta purba di haci nos best, cu nos tin un bon team, nos tin e profesionalnan den cas, cu por haci trabou y por restaura e coriente mas lihe posibel. Esey ta nos prome target ora tin un power failure asina aki. Den un conferencia di prensa, Minister di Enseñansa demisionario Endy Croes, acompaña pa director di OAA y Design Academy Aruba, a haci un anuncio hopi importante. Aki ta trata di un estudio nobo aki na Aruba mes. Pa prome biaha den historia, esta un MBO nivel 4 den Arts and Design. Durante e conferencia di prensa, Minister demisionario Endy Croes a duna un introduccion na e anuncio aki, sigui pa un presentacion di ambos director, esta di OAA y Design Academy Aruba. Pa prome biaha den historia na Aruba, un estudio, pues un enseñansa ariba un nivel di MBO 4 pa prome biaha, y esaki ta den Arts and Design. Aki nan e hobennan cu lo bay participa, ta un estudio di 4 aña, riba nivel, bo ta haya un diploma acredita, reconoci, pa prome biaha den historia den e richting aki, y sigur e ta encera cu lo bo siña saca bo talento na den parti di diseña, e parti di art and design, traha cu Adobe, Illustrator, etc. Pero no ta keda te einan, e di dos fase ta cu bo ta siña bira entrepreneur cu bo mes por traha e productonan cu bo ta diseña. Pues e tin dos richting, of bo ta traha pa un compania haci esaki, of bo ta bira entrepreneur y nos ta relaciona esaki hopi cu turismo. Nos sa cu tin hopi tiendanan kisas ta bende artefactonan, entre otro pa turista, ta algo cu nos mesun hendenan den futuro, ora bo pasa door di e opleiding aki, lo por bira y asina crea di bo mes tambe cada con ciudadano exitoso, sea di un trabou, pero tambe sea como entrepreneur. Mijn naam is Luzette Reppenhagen. Ik ben de voorzitter van de Design Academy Aruba. En samen met de OAA gaan wij deze opleiding starten en vormgeven. Graag wil ik jullie wat meer vertellen over deze opleiding. De opleiding Art and Design is echt een hele creatieve opleiding waarbij je aan de ene kant leert om te gaan vormgeven, aan de andere kant ook leert het product daadwerkelijk te produceren en te creëren en maken. Zoals we hier op het voorbeeld zien, ga je eerst aan de slag om het idee wat je hebt, om dat te gaan tekenen. Dus een stukje tekenvaardigheden, een stuk creativiteit is heel erg belangrijk. Vervolgens leer je om dat hele onderdeel om te zetten naar een digitaal onderdeel, zodat het ook gefabriceerd kan worden op bijvoorbeeld het drukken van t-shirts, maar ook als ik kijk naar andere stickers, signing, logo's, borden. Dat zijn ook onderdelen die aan bod komen bij onze opleiding. Dit is een filmpje van de opleiding Signing Specialist zoals deze is geaccrediteerd. Die willen wij graag aan u tonen. Studenten die zijn vooral gespecialiseerd in het onderdeel natuurlijk grafische vormgeving, maar ook het creatief denkproces is heel erg belangrijk. Maar daarna, zoals de minister ook aangaf, de brug die gemaakt kan worden naar het stukje ondernemerschap of werken naar als medewerker, als grafisch vormgever of als signing specialist. Dat is ook een mogelijkheid die daar voor de toekomst ligt. Hier maken we eigenlijk de splitsing tussen het stukje praktijk en theorie. Het stukje praktijk, zal Carlos even iets over vertellen? Lo mi bai na Papiamento bek. E parti di OAA ta mas tantu e dos anochinan ku nos ta bai introdusí. Esei ta mas e e vaknan generikonan, ku ta e AVO vaknan, ku ta Hulandes, Ingles, Papiamento, rekenen, desnoods wiskunde, loopbaan en burgerschap. Esei ta e parti ku nos ta duna na OAA i e resto di e práktika mes lo ta wòrdu duná na Design Academy Aruba. Kaminda Lucette ku e dosentenan di nos tambe lo enkargá pa duna e lèsnan di e vaknan. Het praktijkgerichte gedeelte, dus echt het stukje ontwerpen, het vormgeven, maar ook het produceren ervan, dat zal plaatsvinden op de Design Academy Aruba. Dus daardoor hebben we die splitsing gemaakt. Op de Design Academy zijn ook de mogelijkheden en opties om ook echt met de machines te gaan werken. En dat geeft eigenlijk ook een hele goede en brede basis. Als we kijken naar de meest gestelde vragen die er worden gesteld over de opleiding, hoe lang is die bijvoorbeeld? Een MBO 4 opleiding kan 3 of 4 jaar duren, maar deze opleiding duurt 4 jaar. Hij heeft ook heel veel verschillende facetten die wij graag allemaal willen belichten. Oh, nog even terug. Even terug, ja. Ja. We hebben maar maximaal 15 plaatsen voor leerlingen. Dus dat betekent dat wij ook een selectieprocedure zullen gaan maken. Waarbij we gaan testen niet alleen dat jij je verplichte toelatingseisen kan voldoen. Zoals het hebben van een MAVO-diploma of als je kijkt naar een MBO-diploma niveau 4 moet je, niveau 2 moet je minimaal hebben. Maar je gaat ook echt kijken naar het stukje creativiteit. Kun jij creatief denken? Je krijgt daarvoor een opdracht die gegeven wordt op de testdagen. Dat is 7 of 14 september. Daarvoor kun je je aanmelden. En op die dagen wordt ook gekeken naar jouw verleden. Wat heb jij al een keertje gemaakt? Wat heb je al een keer getekend? Wat heb jij voor ervaringen in huis? En daar willen we ons graag ook op richten tijdens die testdagen. En dat maakt zeker deel uit van jouw aannemenprocedure. Lo mi ke bisa tambe algo, nos a purba, aña pasá kaba di e testdagnan, anto, pa mi dat ta algo hopi bunita pa wak, kaminda ku tur alumno mester bin ku nan portfolio, anto un ta bin ku un film ku nan a traha, otro ta bin ku nan produktonan, dus pa e dianan ku nos ta bai organisá, no, bin ku tur bo materia ku bo yega traha den pasado, i bin ku nan ku bo portfolio pa nos por wak, esei nos ta balorá bo, si bèrdat bo tin e talentonan ku nos ta buska. Nos, e grupo ta grandi, nos ta birando ku nos a kuminsá siman pasá ku e aanmeldingnan, ya nos tin 21 aanmelding i nos ta kere ku ta bira hopi mas pa aki 2, 3 siman. I televidente, ora nos bolbe, Hospital di Aruba ta presentá su empleado di luna di augustus. Tambe, Yanta Lu ta kla pa mustra nos estudiantenan ku ta preparando pa e kompetensia di Iron Chef 2024. Nos ta bèk mesora. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh, eh, tur man al aire, seitar semper creando, deporte y enseñanza, seitar aportando, cultura p'e futuro, seitar conservando, isla cu tecnologia, seitar semper innovando. Milo Valle Extra Mile. Meneer, aki como ta bezig cu nekinan? Oh, mevrouw, cabi cumpra auto aki. Mua! Pero, manera cu e gainan cu ta core cu nan garoshi, cu no por confia. Pa bo ta cansa bo cabes tantas na ki aki nana, no? Laga Guardian Group bay extra mile pa bo cu nan seguro. Mira aki, nan tin seguro di auto, bo ta shop sin stress. Olo? Claro! Guardian Group lo bay extra mile. Awor den tur esey, no? Con lo bay inga tur cos den auto? Dia di Bestia ta serka, abo tambe ke partisipá i gana premio pa e miembro di famia, e maskota ei di famia? Awel e ta fásil, kuminsá manda nos desde awe pòtrèt di bo maskota, tantu pushi komo kachó. Manda esaki na 597 23 23. Asina abo tambe ta partisipá pa gana premio danki na kompra Friskies di Purina i tambe Dog Chow di Purino. Kuminsá mand'ele di awe pa abo tambe por partisipá pa dia kuater di òktober nos ta sakando e ganador di tur e premionan ku bo ta haya pa bo pushi òf bo kachó. Kuminsá awe me na 597 23 23 pasobra nos stima e miembronan di famia. Saskia Ramharak ta bira hospital su empleado di luna di augustus 2024. Hunta di directiva, colega, famia y conocirnan a prepara un celebracion sorpresa pa Saskia cu sigur a keda sumamente sorprendi di mira tur presente pa celebra e reconocimento aki. Ami ta Saskia Ramharak, Hospital semper t'ei. Na aña 2002 mi a cuminsa traha cu Lans Laboratorium akinan na hospital, anto ora na aña 2016 hospital a tuma over y desde e tempo ei mi ta trahando einan. Mi tin 22 aña en total ongeveer awor aki. Mi ta gusta e trabou di laboratorium, pasobra esei ta loke mi a studia p'e eigenlijk. Anto mi ta gusta ta traha ku pashènt i e medewerkersnan. Semper bo ta wak e e pashèntnan, bo ta wak e progreso òf e achteruitgang di un pashènt, dus bo ta hopi bia leef mee ku nan den nan situashonnan. E ròl komo teamleider tambe ta pa guia e e medewerkersnan di mi afdeling den e trabou ku nan ta hasi ku ta e parti di pre-analise, dus tur kos ku ta sosodé promé ku e sanger òf e samplesnan yega na laboratorio mes. Desde ku mi ta teamleider mi tin basta empleado òf basta medewerkers ku ta basta yòn i ku eigenlijk no tabata sa hopi por ta di e trabou, pero den añanan mi ta ripará ku nan a krese i ku nan ta dunando un super bon servisio na e pashèntnan i nan ta hasi un bon trabou tambe. Sí, e surprise tabata hopi onverwachts, pasobra mi mes no a verwacht ku nunka lo mi a bira medewerker van de maand. Pasobra semper nan ta bisa e leidinggevende pa draag voor un hende i bo ta kisa un hende ku bo ta haña, pero komo leidinggevende mes nunka mi a pensa ku ami lo bira i e leuk di dje tabata ta ku mi trahadónan mes ta esunnan ku a draag mi voor. Bo tin hopi rèspèt pa nan, pero talentoso, sigur ku si. Mi highlight algun di nan. Bo ta gusta, bo ta skucha bon, dus pa bo pa bo tin empatia tambe bo ta skucha bon pakiko algu ta pasando. Dus esei ta hasi ku bo ta un empleado ehemplar di nos hospital. Bo kier pa nos ta traha den un veilige werkomgeving, esei ta hopi importante. E akreditatie ta un parti ku pa hopi tempu kaba bo ta streef p'e. Saskia hopi danki ku bo semper ta ei pa mi, pa bo team i pa hospital. Mi kier a gradisí e medewerkersnan di mi afdeling, paso sin nan mi no por hasi mi trabou. E preparashonnan pa e kompetensia di Iron Chef 2024 ta andando den e kushina di skol di APE. Yante Lu a bishita e skol i a opservá tur e detayenan di e preparashonnan di parti di studiantenan ku lo partisipá na e kompetensia aki. Mester bisa tur por kòrta, bati, drei i asta ta loke Yante la eksperensiá den e kushina di APE. Aruba is set to host its inaugural culinary festival called Authentico. Part of Authentico will have the Iron Chef competition, and we are in need of some young, talented cooks to be part of this competition. They are battling it out in real life in this kitchen because only a few of them will be selected for this opportunity. So let's see what they have cooking up for us. Guys, bo tin 5 minuut pa main dish. 5 minuut. 5. Things are heating up in the high school kitchen of EPB Hato. We are slicing, whisking, stirring, and definitely sizzling. But why all the heat in the kitchen? Well, all the action by the students is to impress these three judges. You may remember some years ago, the island held the Iron Chef Aruba competition, which was put on by Island Temptations magazine and partners. It is back. When in Aruba, a blog driven website, together with Aruba Tourism Authority, will showcase Iron Chef Aruba 2024 as part of the Authentico Aruba Culinary Festival. In order for these three local chefs to battle it out, they need some help. 12 students, six from EPA and six from EPB, all want to earn a coveted spot of being on stage with the chefs, cooking it up to be part of the team to win the Iron Chef title. Out of the 12 students, only six will be selected. It all comes down to the results from this cook-off challenge. For Iron Chef Aruba 2024 to incorporate young culinary talents as part of the competition is tremendous experience for them, and they know it. The experience is everything. If I do make it, I make it. If I don't, it's all about the experience. The experience is what it, the, that count. Okay. So, yeah, I'm excited. Do you like the experience? Yes, I love it. How are you feeling? Excited, not that stressful, but a little bit stressed. And everything, everything gonna be fine. What makes you excited? That I can do this right now and basically enjoy it and do and show like what I can do and show my experience, my type of experience, what have I learned and all that. Basically. And why is that important to you as someone who wants to be a chef? Why is this experience today Because it can show how you can work, not always as a team, but how you can imagine something very fast, how you can basically make something in a short time, of in a period of time, and out of nothing, and you made something out of it, basically. Are you hopeful you're going to get selected? I hope so, but if I don't, then yeah, the experience. I came for the experience, basically. The chefs want to be crowned the next Iron Chef Aruba. So what exactly are the judges looking for when selecting the students to be part of their winning team? What I'm looking for today is someone that really works clean, also that follow recipes, but also have good eye with presentation around what's happening around him or her, and good taste as well. Well, actually, what I'm looking for today is a little bit like eye to detail. So students also that have the neatness and also that they can work a little bit under pressure. That's also really helpful like during a competition. And also students that, let's say, for example, they can enjoy themselves while they're preparing their food, actually. We checking about techniques, flavors, potential in the new students, because we were also students, so now it's like vice versa. So I think now it's like seeing the young people growing and what they have in them. Maybe they don't see them, they don't see it yet. But like we have some experience, maybe we can have that, we can see that sharp in them and we can just let them motivate it. These renowned local chefs were students once themselves and understands this opportunity for the teenagers to cook for them means the world to the young cooks in training. I think it's really great because not everybody do this, no? This is a special occasion for them, a special moment for them, also for us, because we're working like for years in different restaurants, and to see, to be part of this, I think it's a big thing. Well, I actually feel this is something great. If I have to go back in the past when I used to be a student self, we actually did competition like this back then in Weston. It's something that will motivate the student self to learn something and to do something Great. Um, actually, as well, like uh, my fellow colleague said, uh, Jean-Claude, um, I also competed in one of the Western's com competition, and I remember that at that time that, of course, it was something new for me in the beginning, but it helps you a lot with building character and also like follow the path that you really want to achieve in your life, like being a chef as well. The teachers guiding these culinary students says putting some pressure on these 16 and 17 year old young cooks is an invaluable learning moment. It's very, very nice that they do this type of stuff because basically what these students are doing is they are working at school. They try to, we send them to stage, they go for a couple of months, they come back, but they need more push, more motivations. So this will broaden their spectrum and see, okay, this is also something I can do when I become on a certain level. So it's very nice for them to see and see the big stage. This is very crucial for the students and for their real life. So you're basically every day training and doing um, what you love to do, but it's only like a training. So the real part is out there when you go out there. So this gives them the perfect opportunity to know, hey, this is real. I'm working towards a dream and I want to do better and better to be part of the world, to be part of the culinary system. M'a traha un pasta and tomato sauce using un roux. The students were assigned to prepare three courses. After preparing each course, they have to present it to the judges. And then a lot of tasting takes place. So what were you feeling when the judges were looking, smelling, and tasting your dish? Yeah, I was nervous and I was worried that they were gonna have, gonna, they're gonna say something bad about it. How do you feel about went though? One of the judges actually said dushi. Dushi. Eh, they said it was good, and the other ones didn't give a comment. And how does that make you feel? Uh, uneasy, because I don't know what they think. It can be good, it can be bad, I don't know. Do you want to be selected? Yes, of course I want to be selected. Do you think that dish was enough? Yeah, I think it was enough. If you could say something to the judges, why should they pick you? What are your strengths in the kitchen? My strength in the kitchen is that I consider myself pretty fast in the kitchen. I can read the instructions really good. Why is this experience today so great and important to you as someone who wants to be a chef in the future? Because if I qualify, I get a lot of exposure. That can help me out a lot in my career. So do you love doing this today? Yes, of course. I love cooking. Hello, hello, chefs. Shendon here is another competitor of the high school culinary battle. It went, it went okay, yeah, because I know I know what I can do, and like I know I can do salmon, and I can do pasta good. So I, I think I've been good. I, the salmon, I my pansere, pansere with salt, paprika, pepper. So what were you thinking when they were tasting and smelling and looking? I was thinking, is the salmon good? because I didn't check. I just, I fancied it and I was just putting it on for six minutes. I was like... Okay, were you nervous? Nervous. I mean, there's always possibility something can happen, but like, I think I did a pretty good job, so I wasn't really nervous. I did my best that I believe I can. What would it mean to you if you got selected? It means a lot because it opens up possibilities of like my career. Whatever young Chef Helder did worked because he's been selected as one of the six students to cook on stage alongside the local chefs at the Authentico Culinary Festival. A very big congratulations to every single participant who cooked their hearts out at the Iron Chef Aruba 2024 student competition. What is really tremendous about this competition for Authentico today is that the students seem to all share the sentiment. If they are selected, they know and understand what a great exposure and opportunity it is for them. However, they also recognize the experience in today itself is already significant. Pa Telenoticia, ami ta Yentolu. Y den otro informe den un conferencia di prensa di politico Otmar Oduber el a elabora riba e situacion di incinerator como tambe dump. Segun señor Oduber a indica cu minister demisionario di Integridad y Naturalesa no a crea nada durante su tres aña den gobernacion pa yuda economia di Aruba. Señor Oduber a demostra cu tin raportnan traha cu ta relata na e situacion di incinerator y dump. Raiz tabata bieu? Segun mi Raiz tabata un nobo nobo tòg? No bis no bis, saka fe paki. Dos miembro di parlamento nobo nobo saka fe paki anto kita e logronan den parlamento? Ku nan a nombra famianan. Nombra dos ruman den parlamento. Nan ta mas bieu ke bieunan. Anto den gobièrnu dos minister di e partido nobo, Raiz, generashon nobo, puntra bo mes kiko a bai bon pa loke ta trata e kartera di señor Ursell Arends i puntra bo mes kiko a sosodé ku ekonomia di pais Aruba durante tres aña i mei. Pensa i duna mi boso miembro di prensa komunidat di Aruba un logro, no duna mi dos, please, duna mi un logro riba tereno di ekonomia ku durante tres aña i mei awe nos por bisa ekonomia di Aruba, lòs di turismo ku tambe a prekurá i a zòrg pa e kambio di leinan tuma lugá na 2011 ku te dia djawe turismo ta na tòp den kara di mundo den Karibe sigur ku nos por a sali for di un pandemia danki na un ata sui generis ku awor konsiderá un banko pa hopi polítiko danki na e banko ei danki na e strategia di 2011 di a hasi ata sui generis awe Nos ta pará riba nos pia pa loke ta turismo. Pero atrobe, mi ke sa un logro ku a yuda ekonomia di pais Aruba durante e último tres aña i mei. Anto nos ta papia di polítikonan nobo. No, e pais ki mester polítikonan ku eksperensia. Polítiko, e pais ki mester polítikonan ku tin e kohon, ku tin e bala pa tuma desishon. E pais ki mester polítikonan ku sa kon pa tuma desishon i no tin miedu di tuma desishon. Tuma nan korekto Pasa si. grato Gibi van der Hans a batisa su buki Lab Volume One ku ta konta e historia di Karnaval di Aruba. Tambe eksposishon Through the Lens a duna un bista di potretnan úniko for di e lens di Desmond Ridderstap Oudor. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi pinche kabes. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Durante fin di siman a tuma lugá e lansamentu di e buki di Frederik van der Hans, mihó konosí komo Gibi. Gibi van der Hans a komentá ku e promé buki ta basá riba historia di karnaval i e di dos buki ta konsentrá riba e gruponan di karnaval entre 2004 ku 2008. Komo tambe e publikashon ta konsistí di dos buki pa motibu ku e ta konta ku shete shen página. Frederik van der Hans ta elaborá mas. E lanzamiento aki no tin palabra p'e. E ta tabata spectacular. E sentimientosnan ta increibel. Hopi emocional. Mi no tin palabra pa describi. Hopi hopi contento. E buki tabata necesario. Nan a mi bisa esaki. Na Aruba tin hopi falta di documentacion, no? Pa locual ta nos celebracionnan cultural, pa locual ta nos hendenan. Anto e falta di documentacion enanan pa mi tabata un motibo hopi grandi y hopi importante pa haci locual mi a haci cu e buki. E enfasis cu mi a pone cu na Aruba, ora bo ta papia di cultura, no? Cualkier celebracion cultural. Ta hopi importante pa bo menshoná e hendenan, e héroenan ku a hasi e selebrashonnan akinan, den e kaso akinan karnaval, pa menshoná e nòmbernan dje héroenan ku ta tras di selebrashon di karnaval i otro selebrashonnan kultural. Publikashon ta konsistí di dos buki. El a bira asina grandi pasobra tur dos huntu ta sheteshen página i sheteshen página ta muchu pa kontené den un solo buki, p'esei mester a partié den dos buki. E promé buki ta regardá historia di karnaval. E tin Prins, Pancho, Reina i músikonan di karnaval 2004 pa 2008. I di dos buki ta konsentrá ariba e gruponan di karnaval entre 2004 ku 2008. Tur e gruponan grandi i chikitu. E buki ta kosta 350 florin. Henter e sèt, no? No e un buki so, henter e sèt. Dos buki den su kasèt. Ta kosta 350 florin. Minister di Cultura demisionario Xiomara Maduro a bishita Centro di Bario Brasil recientemente pa asina celebra hunto cu directiva di Club Boneriano y tur presente e Dia di Boneiro yen di color y ambiente y gastronomia. Nos a celebra Dia di Boneiro hunto cu e directiva di Bonaire Club, kendenan a sa di organisa un bunita mainta Yená ku kanto, ku hopi alegria, músika di Boneiru i mas ku klaro e dushi kuminda di Boneiru. Den e bonerianonan residensiá na Aruba nos a pasa un rato pa kombersá, pa felisitá nan pa e Dia di Boneiru i tambe pa nos keda kòrda pa estrechá e lasonan paso hopi ta esnan di Boneiru ku a hasi Aruba nan kas. I a yuda na e desaroyo di nos pais. Na kada un di boso, masha danki. Masha pabien tambe pa e Dia di Boneiru i masha danki ku nos por a kompartí huntu paso kultura bo tin ku bib'é i den esaki tambe nos ta selebrá huntu ku e komunidat di Boneiru. Djasabra tras di lomba tuma lugar e apertura di eksposishon Through the Lens, un eksposishon dje trabou di fotógrafo arubiano Desmond Ridderstap Oudor. Eksposishon Through the Lens ta konta e storia di Desmond Ridderstap, ku ta konosí pa su fotografia di kaya. Nos di Telenotisia tabata presente na e apertura di eksposishon aki i a risibí palabra di ámbos di direktor dje proyekto esta Ginelly Quant komo tambe Desmond Ridderstap pa konta un poko mas tokante e eksposishon aki. Un proyecto cu tin haber cu street photography na Aruba y ta conta e storia di Desmond Ridderstap, un fotografo cu ta haci street photography na Aruba. Dus awe nochi nos tin e, ya, bisa e parti final di e prome fase di e produccion cu ta e pre-production, unda nos a realisa e parti di investigacion, nos a crea un script pa e documentario, nos a crea materialnan promocional. Anto awe nos ta presentando esaki na e publico como e prome fase, anto despues di esaki nos lo sigui cu e di dos fase cu ta actually e production di e documentario. E trayektoria a kuminsá ku un partisipashon na e tayer di Rebecca Rose kon pa traha dokumentario. E nan mi a pitch e proyekto aki ku ta e eigenlijk e bida di Desmond Ridderstap. I desei despues di esei mi a desaroyá e proyekto i a bai pa haya fondo. Anto huntu ku Unoca i Prins Bernhard Fonds i a yuda mi pa realisá e pre-production ku nos ta hasiendo awor akinan. I nos ta kabando awe nochi. Mi a wordo avisa un par di aña atras caba cu e Ginelli, cu ta esun cu a produci esaki. El a bisa mi cu bo tin ta ok cu bo nos por traha un documentario? Mi di oh fine, fine, no problema. Pero nunca e na a bin bek. Te ora cu el a reacciona of nan a reacciona un par di luna atras tocante e documentario. Enton e ora ey el a puntra mi si ta ok ainda, mi a bisa seguro, pa mi. Mi ke mi tin 50 aña ta saca potret, ta su ora no. Dia ku nan a aserká mi ofisialmente, mi a pensa, mi a bisa mi señora, mi a bisa mi yunan, nan di, Pa, ta hopi trabou e koitá. Mi di, pero papa ta kla. Pasobra papa tin mas o ménos den file, den database ku mi tin wardá, mas o ménos 75.000 potrèt. So, i fuera di esei mi ta tin, ya kaba mi ta tin basta geprint kaba ku un expo ku mester a sali na aña 20, dia ku covid a bini, mester a kansel'é. So, ya mi ta tin kaba kos kla. Te ora mi a hiba nan pa nan wak nan, nan a bisa, Wel, oke, bo tin kos kla, nos por kumsa. So era, nos a kumsa. Praktiká ta e kos di mas grandi ku bo tin. Praktiká, praktiká, praktiká. Pero, kiko bo tin ku praktiká? No bai saka pa loko. Bo tin ku Practica loke cu bo kier mehora. Ta esaki tur e cos. E cantidad di hende homber cu ta wordo diagnostica cu cancer di prostat ta aumentando. Esaki debi cu mayoria di hende homber no ta test y nan ta test ora e malesa ta avansa. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo splica nos mas tocante screening pa cu cancer di prostat I ki momento ekspertonan di salú ta rekomendá hende hòmber pa hasi screening? Kasonan di kanser di prostat den un etapa avansá den hende hòmber ta alarmante, p'esei ta importante pa hasi chekeo médiko trempan. Found early, it is actually very treatable. Segun ekspertonan di salud, mayoria di hende hòmber no ta hasi un screening pa ku kanser di prostat. Esaki ta pa motibu ku nan ta deskonosé e proseso di screening. A rectal exam is not actually needed. So I think that's the important thing to know. A simple blood test can help indicate your risk of prostate cancer. Ta rekomendabel pa pashèntnan papia ku nan dòkter tokante screening i tokante e faktornan di riesgo. Hasi un tèst di sanger ta e promé stap, despues e tèst aki ta wòrdu evaluá pa dòkter i for di einan por kontrolá si mester mas tèst i ki tratamentu mester sigui. Mester tèst si bo tin 40 aña i si bo tin un òf mas miembro di famia ku a wòrdu diagnostiká ku kanser di prostat, komo tambe si bo tin mas ku 50 aña di edat. There's a lot of fear that if one has goes down a certain pathway that before you know it one's headed to a major operation. But it's really important to know you can start with a simply simple blood test and have a lot of information which can really guide, you know, further treatment decisions. Pa Telenoticia ami ta Aldrich Werleman. Dentro di mente positivo, Belkis lo trata e palabra kompashon. Kon abo ta interpretá kompashon na un hende? Segun Belkis, tin diferente manera, pero ta keda na abo ku bo kier kompartí bo kompashon. E televidente aki rato den deporte ku Dawecha Ballpark a keda ofisialmente inougurá. Sigur un hoya di proyekto. I den internashonal seremonia solèm pa rekordá tur e víktimanan ku a pèrdè nan bida den atake terorista na New York i otro estadonan 23 aña pasá. Tur esakinan i mas na kaminda. Keda ku nos. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den fin di siman a tuma lugar e apertura di veld di Kudawecha, un veld totalmente renoba y cu yerba artificial. Presente na e apertura tabata Minister di Turismo demisionario Dangui Oduber, caminda tabata e minister cu a inicia e proyecto di renoba e veld di Kudawecha, Minister di Deporte demisionario Endy Croes, como tambe directiva nobo di veld di Kudawecha. Y mi ta sumamente agradecido y contento cu el a mustra e disponibilidad pa continua y caba tur e trabounan aki. El a continua cu e vision cu nos a cuminsa cune y danki na esaki nos por ta para awe na Kudawecha sigur un bunita ballpark cu awe oficialmente ta wordo inaugura pa asina nos tin un facilidad pa tur esnan cu ta haci uzo di e facilidad aki tin un facilidad moderno, bunita, artificial turf cu sigur hopi wega lo por wordo organisa aki riba nan. Y asina nos por sigui Copa Nort na cantidad di aña a wordo organisa aki riba. Y locual mi kier bisa ta un fel cu tin un historia hopi largo, un fundeshi fuerte den bario di Kudawecha, pero na henter Aruba tambe. Y pe razon ey, ora cu mi a sinta cu colega Danki akinan pa presenta e proyecto, E tempo ei e komo minister, klaro nos komo parlamento ta duna suport. Gobièrnu a bin elekshon, mi a haya oportunidat pa terminá e bunita trabou aki. Manera mi a bisa ta tin su retonan, pero nos a perkurá pa kada rato nos hasi e stapnan di progreso i mi ke gradisí gobièrnu inmensamente, pero mi ke gradisí tambe Lotto pa Deporte, mi ta mira e direktor nobo Juni Figaroa. Danki semper pa e suport ku a duna ku ki ora nos bati na porta Sea ta pa terminá e turf, sea ta pa e lusnan nobo, sea ta pa e backstop nobo, i asina nos por keda menshoná e invershonnan ku a wòrdu hesí, ku e meta final pa e vèlt aki por ta un hoya di vèlt den Nòrt i por brinda e fasilidat aki na nos muchanan. Mi a pasa siman pasá wak e muchanan di diesdos aña ta train beisbòl aki riba, ta hasi bo kurason hopi kontentu i mas ku klaro e tin un trayekto tambe den sòftbòl. Un tim direktiva nobo Ku a traha dia aden, dia afó, pa nos por a hasi ku e awokinan awenochi, dia seis sèptèmber, ku e vèlt ta posibel ku nos por a inaugur'é di nobo. Bou di guia sigur di Professor Kenneth Wever i Damian Kelly, ku a duna nan semper nos feedback, ideanan ku ku nos por a logra lokual nos tin awenochi. Completamente inaugurá. Y lanzamiento di mihó batazo! Pabien! Aplauso! Masha, masha, masha pabien na Kudawecha Ballpark cu a keda oficialmente inaugurá di e forma aki. Fundashon Movimento Ta Bida tin diferente aktividat planeá pa su miembronan. Madel Jacopucci, ku ta representá e fundashon, ta splika kiko tur por spera di Movimento Ta Bida den e dianan nos dilanti. Na e momento aki Copa Janny Brokke ta yegando su momento culminante na unda cu djasabra benidero lo haci entrega di premiacion na e ganadornan di e diferente deportenan cu a tuma lugar. Esaki ta e diesinco aña cu e evento aki ta tuma lugar pa sesenta plussers brindando nuebe deporte, como por ehempel billar, dominó, volleyball, bowling, landamento, hiking. Dus e ta un evento hopi popular. Despues di e siman aki ya caba nos ta bezig biniendo kaarchi pa un evento anual cu ta un song festival den combinacion cu un anochi bailable. Dus esaki ta ariba diesshete di november venidero. Lo tin tres banda tambe cu lo toca e anochi aki y nos tin diesnuebe participante pa e parti di song festival. Fuera di esei, nos tin tambe un nominashon pa Appeltje van Oranje, ku ta pa e proyekto Hende Grandi Grandi Huntu i esaki lo tuma lugar na Hulanda, loke ta e premiashon final. Tambe importante ta ku nos tin tres proyekto ku awor ki nan a inisiá pa e último kuartal di binti bintikuater, kual ta Fisiofit, nos tin tambe Move ku Diabetis i Kana den Naturalesa. Pa e parti di Fisiofit, por ta hopi hende no sa esaki, pero e ta tumando lugar na dies lokalidat na ocho distrikto di Aruba. I esun di Move ku Diabetis el a kuminsá siman pasá i Move ku Diabetis ainda tin espasio pa mas partisipante. Esaki ta pa e personanan ku tin diabetis tipo dos. E Gasto pa ku esaki ta 75 florin pa persona i si ta interesá por yama na 586 8651 òf 594 2546 pa mas informashon òf pa registrá. Ariba nos Facebook page di Movimiento Ta Bida ta haña tur informashon di loke ta pasando, tur e flyersnan ku informashon di e proyektonan. Kimer mi ta mi ta eigenlijk advisá pa Bai ariba e Facebook page, asina bo ta haña tur informashon kon pa registrá, bo ta haña tambe e link kon bo ta yega na e lokalidat unda e hike ta kuminsá i asina esaki tambe ta konta pa Move ku Diabetes i Fisiofit. I den un segmento internashonal, Kamala Harris i Donald Trump a enfrentá otro den nan promé debate presidensial. Un di e temanan prinsipal tabata migrashon, Ademas Merka ta anunsiá sankshonnan kontra Iran. I awe despues di bintitres aña ta rekordá e víktimanan di e atentado terorista di diesun di sèptèmber na New York. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El secretario de Estado Antony Blinken durante su visita a Londres anunció sanciones contra Irán por suplir misiles balísticos a Rusia. Para librar su guerra de agresión contra Ucrania, Putin también depende cada vez más de la ayuda de Irán y de Corea del Norte. En estos casos, para obtener armas en clara violación de múltiples resoluciones del Consejo de Seguridad de la ONU. Ahora bien, Teherán lleva mucho tiempo suministrando drones letales a Moscú. De hecho, ha construido una fábrica de drones en Rusia, ha capacitado personal ruso para operarlos. Desde hace algún tiempo, Estados Unidos ha advertido sobre una amenaza adicional que es el suministro de misiles balísticos por parte de Irán. Las sanciones están dirigidas a individuos en Irán y Rusia, quienes han facilitado la transferencia de estas armas, así como contra la aerolínea Irán Air. El Reino Unido, Francia y Alemania anunciarán su intención de suspender ciertos lazos comerciales lucrativos con Irán y sus empresas estatales. Aseguró John Kirby, asesor de comunicaciones del Consejo de Seguridad Nacional, quien dijo que esta alianza amenaza la seguridad europea. El apoyo de Rusia a Irán es desestabilizador y Moscú está compartiendo tecnología que Irán necesita, incluso en cuestiones nucleares, y sabemos que Rusia también comparte cierta información espacial con Irán. Entre tanto, Kiev llevó a cabo este martes su ataque más significativo en territorio ruso desde que inició la invasión rusa a Ucrania hace más de dos años. 144 drones bombardearon una zona a las afueras de Moscú. El régimen de Kiev sigue demostrando su naturaleza. Estos son enemigos. Debemos continuar la operación militar especial para protegernos de tales manifestaciones de tal régimen. Se cumplieron 23 años de los ataques terroristas más mortíferos en suelo estadounidense y en una solemne ceremonia familiares, amigos, policías, bomberos, rescatistas y políticos se dieron cita para honrar a las 2.977 víctimas que fallecieron el 11 de septiembre de 2001 cuando las Torres Gemelas fueron impactadas por dos aviones comerciales y otros dos chocaron contra el Pentágono y un campo del sureste de Pensilvania. En esta ocasión el presidente Joe Biden y los candidatos presidenciales Kamala Harris y Donald Trump junto a un séquito de políticos se hicieron presentes, algo que algunos familiares de las víctimas aprovecharon para enviar un mensaje pidiendo que se responsabilice a Arabia Saudita por los actos terroristas. Durante la ceremonia se guardaron varios minutos de silencio y se leyeron los nombres de cada una de las víctimas cumpliendo la promesa de no olvidarlos jamás. En el World Trade Center yacen las dos fuentes gigantescas que sirven de cementerio para las víctimas, muchas de las cuales y pese al avance de la tecnología no han sido identificadas. Este día también marca el aniversario de muchos que sin protecciones debidas apoyaron las labores de rescate y con el pasar de los años terminaron enfermando. Los actos terroristas del 9-11 cambiaron para siempre las políticas de seguridad de Estados Unidos y la forma de viajar en el mundo. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Tras el primer debate de televisión entre la vicepresidenta Kamala Harris y Donald Trump, el exmandatario la emprendió contra la cadena anfitriona ABC News. Sin ninguna evidencia, dijo que a Kamala Harris le pasaron las preguntas con antelación, aseguró en una entrevista con la cadena de noticias Fox News y que además de esto, que el debate fue amañado debido a la verificación de datos que le hicieron los presentadores a sus declaraciones, como la acusación que hizo de que los migrantes haitianos que han llegado a Springfield, Ohio, comen perros y gatos, una teoría conspirativa que surgió en redes sociales, pero que las autoridades de la ciudad desmienten, asegurando que no existe ninguna evidencia creíble de que eso esté ocurriendo, como lo dijo Donald Trump en el debate para acusar a Kamala Harris y al gobierno de Joe Biden de tener puertas abiertas en la frontera sur de Estados Unidos. Ellos chocaron en varios momentos justamente sobre el tema de la migración y también sobre el aborto. Harris responsabilizó a Trump por las restricciones impuestas en varios estados tras la decisión de la Corte Suprema de revocar Roe versus Wade, que contó con el apoyo de jueces nominados por el expresidente Trump. Por su parte, el exmandatario sostuvo que prefiere que los estados y los votantes decidan individualmente sobre los derechos reproductivos de las mujeres. Aparte del comentario de Trump sobre los haitianos, intentó en varias ocasiones llevar la conversación al tema del flujo migratorio en la frontera sur, culpando al presidente Biden y a Kamala Harris por la llegada masiva de migrantes en los últimos años. Harris se defendió acusando a Trump de haber bloqueado un acuerdo legislativo que se hizo después de varios meses de negociación entre demócratas y republicanos para mejorar la seguridad en la frontera. Kamala sugirió que lo hizo con fines electorales en lugar de buscar una solución real. La campaña de Harris dice estar lista para un segundo debate, pero Trump dice que no está seguro de querer hacerlo. Desde la ciudad de Filadelfia, soy Jaime Moreno de La Voz de América para Tele Aruba. Kedando riba politica di Merca, nos sa cu e debate a hala hopi atencion, e tabata tin un sintonia grandi na Merca, pero rond mundo tambe, rond mundo ta sigui e desaroyo politico aya na Merca, sigur un desaroyo interesante pa locual ta trata Kamala, cu por cierto ayer anochi tabata manera un prueba p'e, un test p'e, pa e mustra si e ta presidencial, si e ta come over manera como un presidente, y mi ta kere cu el a pasa e test, el a pasa e examen, pa esnan cu por a wak, por a mira, un Kamala cu a bay pa haci su trabao, Andrew, el a bay pa pone Trump Demostra. den skina. El a bay pa demostra y, y, y bo a comenta cu mi cu si a wak completamente, ami a mira e highlightsnan, y mi por bisa di loke bo mira di e highlightsnan ta locual ta inmigracion, cual mas cu claro e nan bo por bisa Harris a piki, punto. Den hopi caso bo por a mira Trump tambe hopi defensief y den e debatenan aki ora bo bira defensief ta unda cu e publico of e pueblo votador tambe ta cuminsa duda un tiki. Tin hopi estado y esey ta algo cu abo ta sigui hopi di cerca, Ivo, hopi estado tog na Merca ta e swing, swinger voters. Dus esey ta unda e wega ta bay sinta e siguiente eleccion aki. Definitivamente, y mi ta kere cu e meta di Kamala tambe ayer anochi tabata ta pa pone Trump den e skina y hasta mi ta kere den den tur e historia cu Trump a haci debate nunca el a enfrenta un hende manera Kamala. No lubida su trabou prome ke tabata hasi. E tabata un fiskal, ke men e sa kon pa bende su kaso den korte, ke men e tabata un un bon bon debate. Na final Trump a haya manera un un punchline kaminda ke el a bisa, ey, bo ta sinta tres aña i mei den White House i bo por a hasi tur lokual ku bo ta bisa i nan bon hasié. Sali djaki bai White House bai hasié. Esei tabata un bon punchline ku el a el a sera debate kuné. Pero interesante Nos tin november eleccion na Merca y december nos tin eleccion na Aruba. Pues televidente, Mas cu claro esaki ta tur pa Telenoticia. Awe nochi sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi den un otro ocasion.